Voilà, je prépare le feu pour faire ma galette des rois dès que mon four a atteint 200 degrés. Voilà, mon four il a atteint les 200 degrés. Du coup, je vais pouvoir enfourner ma galette. Voilà, elle est dans le four et je la laisse pour environ 35 minutes, hein. Je pense même un peu plus parce que c'est toujours un peu plus long qu'un four traditionnel, mais pas beaucoup, hein. Voilà, je vous mettrai la suite. Et le résultat de ma galette des rois, oui, dans mon four à bois, elle est magnifique.